Atividade ne'e hala'o iha aldeia Golgota, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, sábadu fim semana ne'e. Atu fó esplikasaun badak ba públiku, liuliu autoridade lokál no lia-na'in sira, populasaun Same no grupu UNISMA, atu entende no buka hatene razaun fundamentál tanbasá Asosiasaun Patrimoniál da Kultura Timorense harii nia sede iha fatin Riak Rai-Merak. Razaun fundamentál ida harii ka tau sede Asosiasaun Patrimoniál da Kultura Timorense iha fatin Riak Rai-Merak, tanba fatin ne'e nu'udar odamatan ba prosesu luta ba libertasaun nasionál, ligadu ba istória levantamentu Riak Rai-Merak iha dia 26 de dezembru, tinan 1912, lideradu Dom Boaventura ho nia jenerál Dom Sebastião Husiluka Viqueque, maske antes ne'e iha ona funu entre Loilaku no Sinababa. Rua, fundadór no erói asuwa'in sira iha diskursu sira temi beibeik katak ita-nia luta ba ukun rasik an fahe ba faze tolu. Faze tolu ne'e, faze dahuluk mak levantamentu Riak Rai-Merak iha data 26 de dezembru 1912, ne'ebé hamout ka halo liurai barak mate, no matan-mutin sira oho hotu liurai no nia forsa sira. Tanba iha funu hasoru matan-mutin no ho armas tradisionais iha 1912 to'o 1974. Tanba ne'e maluk Same no manufahe oan sira, labele dehan Riak Rai-Merak manufahe oan sira-nian. Maibé tenke nakloke an hodi dehan fatin Riak Rai-Merak Timor no mundu nian. Funu faze daruak nian mak ita-nia asuwa'in no kontinuadór sira halo revolusaun kontra matan-mutin sira iha tinan 1975, hodi duni sai matan-mutin no kontinua kedas ho okupasaun ilegál husi invazór Indonézia sira to'o tinan 1999, hodi ita hotu vota a favór ba ukun rasik an ne'ebé organiza husi ONU liuhusi referendum, hodi ita hotu haketak an husi Indonézia. Faze datoluk mak faze hakotu funu. Faze ida importante tebes. Konta husi tinan 2000 to'o tinan 2025. Mak ita sei bá selebra ita-nia aniversáriu hakotu funu, kompleta tinan 50 iha fulan Agostu tinan oin. Relasaun ba ida-ne'e mak APCT halo hela preparativus atu halo serimónia rituál kulturál halot meik no kro'at, halo maun-alin simu malu no dame malu hodi hamate ahi, husu no simu hikas matak malirin hodi bele lori ukun ne'e husi Riak Rai-Merak tun mai Dili. Hatuur ukun ne'e iha fatin aas no fatin dignu. Lori hikas justisa ida dignu, justu no loloos ba ema hotu. Kartaun ne'e iha mós, kartaun ne'e mai husi gia ne'ebé atan ha'u hatuur ba ita-boot sira asina entre Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ho ita-nia aman, ita-nia maun, tuur hela iha ha'u-nia sorin. Sira na'in-rua mak na'in ba dokumentu ida-ne'e. Ha'u nu'udar matadalan, ibun, matan, liman-ain ba dokumentu ida-ne'e. Ha'u la'ós na'in. Dokumentu ida-ne'e FALINTIL sira-nian, sira mak na'in. Ha'u implementa de'it dokumentu ne'e. Asosiasaun iha mós nia atributu seluk mak kaus ne'ebé maluk sira seluk uza hela, ho Maun Xanana no katuas ninia foto, hakerek APCT. Ida-ne'e faru asosiasaun nian. Tuir planu, Asosiasaun Patrimoniál de Kultura Timorense sei harii konstrusaun ba sede sentrál iha Riak Rai-Merak, aldeia Searema, suku Babulu, postu administrativu Same Vila, munisípiu Manufahi.